maestra manursuro saan nga sinsinang dagitay profesyon yo masabayan ti uping agpanuray kanyayo dumapabasulan ita dagiti nagana awan disiplina dagiti anak da maikadwa nagana dagiti manursuro malaksik di nagana suda tumuna ngagay maay nga mga iwan kin mangiwan-wan dagit nanus na ayat nga agsuro at tuluman wenno bagyo umay latag suro may saan nga panwar pagkag nga teacher sino man kasimaya ala maina din makapasaan takot anusyo laman nursuro agiyaman kami bayan teacher iyak di manursuro saan nanalaka masapul na tiger ken saan nasumuko sunod masapa makawin nga marapyan makuyat payagaranit iti lesson plan mangisagana isulunat agsapa nga manursuro takong nga pribilehyo Apo Diyos tinang tawag amin kenyayo ay katwa nagana mangiwan-wan ang asa kadagiti uping ti panag-adalda oras panawin